Laga nos sinta. Ora nos ta kanta ku ánimo asina, bo ta mariviyá kaba den bida eterno kon lo ta. Amen. When we sing with such excitement, it's as if we are experiencing heaven. Amen. Amen. Awe meinta, nos tin algun visitor huntu ku nos akinan, bishitante. This morning we are honored with several visitors among us. Nos ta pidi ku e bishitantenan meimei di nos awe meinta nan por lanta para. We would like to kindly ask all visiting friends to stand so we can see who you are. Nos tin bishitante fe Ohio, Merka. We have a couple visiting from all the way from Ohio in the United States. For Rotterdam Zuid. We are from Rotterdam Zuid in Nos tin Holland. famia Davelaar huntu ku nos di pariba na aya. The family Davelaar. Iglesia awe minta ta bisa un palabra. The church says this morning one word, Esei ta? and that is Welcome. welcome. Bon bini. Welcome. Amen. Amen. Mi no tende iglesia bisa nada. Amen. Hey. We can be seated. Thank you. Mi ta bay lesa e palabra di Dios na Proverbio capítulo 3 y versículo 9. We read Proverbs verse, chapter 3, verse 9. E ta bisa kinan, Honra Señor ku bo rikesa. It says, Honor the Lord with thy substance. I ku e promé fruta di tur bo produktonan. And with the first fruits of all thine increase. Nos ta yama e diákononan bin dilanti. At this time the deacons. Ku pa ku e ofrenda tambe, e diesmo i ofrenda. Will collect the tithes and offerings. Ahora nos lanta para referentemente pa konsiderá e tèks di aumenta. Let us kindly stand for our scripture reading of the morning. E Palabra di Dios ta bisa den Mateo bintikuater, versíkulo kuater, sinku, diesun i bintikuater. Na kuater e ta bisa, I Hesus a kontestá i a bisa nan, Mira pa ningun hende. no gaña boso. Our scripture reading is taken from Matthew 24 and verse 4 tells us, And Jesus answered and said unto them, Take heed that no man deceive you. Versíkulo 5, Pasobra hopi lo bin den mi nòmber, bisando, Ta ami ta e Kristu, i lo gaña hopi hende. Verse 5 For many shall come in my name, saying, I am the Christ, and shall deceive many. Versíkulo 11, Palabra di Dios ta bisa, I hopi profeta falsu lo lanta i lo gaña hopi hende. Verse 11 And many false prophets shall rise and shall deceive many. Versíkulo 24, Pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi señalnan i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta e eligínan. Verse 24 And for there shall arise false Christs and false prophets, and shall shew great signs and wonders, in as insomuch that if it were possible, they shall deceive the very elect. Ku e palabranan aki den nos mente i nos meditashon, With these words in mind, nos ta bai ku Bròder Mutuel na oras den orashon. let us reverently kneel for as much as possible with Brother Mutuel. Buenos días, palabra de oración. Nos Tata ku ta na sielu, bo nòmber sea santifiká. Na momentu aki, Señor, nos tin palabra gradesí bo, pa nos kada un aki ta aki presenta pa ora bo nòmber na honor i gloria, ku ta sano i salvo i bon di salud. Na momentu aki, Señor, nos ta pidi bo, yuda esnan ku ta malu òf otro ku bo bira saludabel. I tambe e sistema di instrukshon ku nos ta aktualmente ku e enemigo ta traha di tal forma pa no haña e evangelio kual mester prediká pa salbashon ta bida eterna, sino pa tene for di nos for di e reino kual ku Dios a primintí nos. Pero sin embargo, Mester Santo Spiritu nos yuda nos kada unu pa sali vencedor a bai tension ku nos kada un ta haña, den manera ku e palabra aki por wòrdu proklamá na tur esnan kual ku mester haña salbashon i tambe e bida eterno. Den manera aki, Señor, ku ta bendishoná e diesmo i ofrenda. I esaki ta yuda di pasa na na otro paisnan di komprondé ku esaki ta e palabra di Dios kual pa nos salbashon tambe bida eterna i ku ta spera bo santa binida di numa di sielo. E momento aki Señor nos nos ta pidi bo e pastor a kuidama. Laga bo Santo Spiritu, ta dor di bo Santo Spiritu e paña e komandamentu ku nos por haña e loke ku ta bin bo santo palabranan pa e salbacion y tambe pa sali vencedor den naciones cada un ta ricibi. Y tambe Señor ta e carácter aki mester wordo cambia pa esun di bo, pasobra sin esaki Señor ta imposibel pa spera bo ora bini di cielo. Laga bo Santo Spiritu cu ta bin for di bo palabranan cu Abraham a trece dilanti yuda nos di como di esaki pa sali vencedor. Al fin y al cabo Señor nos ta cla y prepara pa bo Santa benida. Bendición grande mi Señor, te pidi nombre de Jesús. prinsipal e bin for di Palabra di Dios, kual ku a yega momento ku Pastor Duama Guidamo ku lo trese esaki. Señor lo bishon'é grandemente i for di dje lo sali esaki. Nos kada un aki presente komprendé loke ta e bèrdat pa sali e presentador. Al fin al kabo ku nos ta mira ku Dios ta grandi pa e salvacion bida eterno. Nos ta pasa palabra pa Pastor Guidamo. The time has come for us to introduce our pastor who will be the speaker for the today. But before he comes, we have a hymn of meditation, which will be hymn number 272. Himno 272 nos ta kanta komo himno di meditashon. And after this song, the next voice you will hear is from the pastor. Despues di e kantika, e siguiente bos ku nos lo tende ta di nos pastor. We can sit as we meditate on the words of this song. Give me the Bible, star of gladness bringing. There the mockbird on adores the star. No star can hide that peaceful radiance beaming. Since Jesus came to seek and save the lost. Give me the Bible, holy message shining. Thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, law and love combining, till night shall vanish in eternal day. Give me the Bible when my heart is broken, when sin and grief have filled my soul with fear. Give me the precious words by Jesus spoken, hold up and frank to show my Savior near. Give me the Bible, holy message shining. Thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, law and love combining, till night shall vanish in eternal day. Give me the Bible, all my steps enlighten. Teach me the danger of this realm below. That hand of safety o'er the gloom shall brighten. That light alone the path of peace can show. Give me the Bible, holy message shining. Thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, law and love combining, till night shall vanish in eternal day. Mi ruman i amigunan tur. My Feliz brethren Sabbath. and all present, happy Sabbath. Mi ta kontentu mi mas atrobe pa nos ta den kas di Señor. This morning, I'm happy once again to be in the house of the Lord. Salmo 122 ta bisa. Psalms 122 tells us, E salmista bisa, mi ta kontentu ora nan bisa mi, laga nos bai na kas di Señor. The psalmist David tells us that I was glad when they said unto me, Let us go into the house of the Lord. Amen. Nos tur mester ta alegre i kontentu den Señor su kas, amen. This morning, we all should be happy to be in the house of the Lord. No ta berdat? Isn't this so? Anto, si ta asina, nos kontentu, laga mi mira smile riba kara nan, amen. And if this is the case, I would sure like to see the smiles on the faces. Amen. Mi ruman, amen, nos tin un desafio. Brethren, this morning we have a challenge. E desafio ta pa presentá e palabra di Dios manera e ta pará skirbí den Skritura. The challenge is to present the Word of God just as it is written in the Scriptures. E título di e mensahe e mainta ta The title of the sermon for this morning is Nos Úniko Protekshon. Our Only Protection. Nos Úniko Protekshon. Our Only Protection. Nos baha nos kabes Let's bow our heads i nos ta resa. and while we pray. Señor, e mainta nos ta gradisí Bo i yama Bo danki. Father, this morning we thank you and we are happy Pa tene nos, pa duna nos e oportunidat pa asina nos por presentá Bo palabra den e momento aki. That you have given the opportunity for us to present the word at this time. Señor, duna nos un kurason reseptivo. Lord, give us a receptive heart Pa asina nos por skucha, risibí i tesorá loke nos ta siña for di Bo palabra awe. So that we can listen and receive what you want us to learn today. Pero mas ku tur kos, Señor, But above all, Lord, duna nos e spiritu ei pa nos por ta obedesido na Bo palabra tambe. Give us such a spirit that will be obedient to your word as well. Ta nos orashon den nòmber di Bo Yu Kristu Hesus. This is our prayer in the name of your Son, Jesus Christ. I laga iglesia bisa. And let the church say, Amen. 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 Awe mainta, rumannan, nos ta bai den palabra di Señor. This morning, brethren, we will go into the word of the Lord. I nos ta kuminsá di e manera aki. And we will begin in this manner. Nos tur ku ta aki den awe. All of us here today, A yega di wòrdu engañá, bèrdat òf falsu? Were we ever fooled or deceived? Is this true or false? Pero no solamente nos a wòrdu engañá, Not only were we deceived, pero nos tambe a yega di gaña den nos bida. But we also may have fooled someone during our lifetime. E amèn, manera a slow un tiki. The amens were like soft. Pero esaki ta e realidat ku nos ta biba kuné. But this is the reality that we live with. Nos ta biba den un mundu kaminda engaño ta kos normal di dia. We live in a world where deception is a common thing. I no solamente engaño ta normal, pero den tur nivel di sosiedat, bo ta haña ku engaño ta wòrdu presentá. And not only is deception something, but in all levels of society, you will find some form of deception happening. I asta ora ku nan bisa 90% di bèrdat, 10% di mentira, esei ta pone ku tur kos ku nan bisa finalmente ta konta pa kiko, pa un mentira. And even though if they would give 90% truth and 10% false, the entire story will be counted as false. Beibel ta mustra nos den Mateo 24, The den Bible- diskurso di Hesus, The Bible tells us in Matthew 24, in Jesus' message, ku Hesus tabata sa e kondishon ku e mundu lo yega na dje. That Jesus knew the condition that the world will find itself in. I un di e kosnan ku el a keda ripití den Mateo 24, And one of the things we see him repeating in chapter 24 of Matthew, i el a bisa su siguidónan, kuidou, pa nan no gaña boso. He said to his followers, "Beware that ye be not deceived." Mi ta bolbe ripití atrobe. I will repeat this again. El a bisa su siguidónan. He said to his followers, Ku otro palabra, el a papia ku e disipelnan, e apòstelnan, pero e ta papiando na ami i abo awe presente tambe. In other words, he spoke directly to his disciples at that time, but this message is also for me and you living today. Señor ta atvertí nos. God is warning us. Kuidou pa bo no wòrdu engañá. Pay attention that no one deceives you. O mi rumannan, pa wòrdu engañá, ta fásil pa wòrdu engañá. Brethren, it is very easy to be fooled. Bo ta mira un outo ku bo ta gusta. You may see a car that you like. Bo ta as, nan ta bende, bo ta aserká e doño i papia kuné. They are selling it, and you would approach the seller and speak with that person. I e ta pinta bo e outo ei komo e mehor outo ku tin riba Kòrsou. And he will paint that out that car as the best car on the island of Curacao. E outo no ta gasta gasolin. It don't burn much gas. E outo no ta lèk zeta. It doesn't leak any oil. Bo no tin ku paga, invertí hopi sèn pa service e outo. You don't have to pay much to service it. Esaki, esaya. This or that. Bo ta den bo emoshon ku bo ta bo ta kumpra e outo. And you, in your all your emotion, you want to get that car, and you will get that car. Pero ora dos, tres dia pasa, But when 2 or 3 days pass, e doló di kabes ta kuminsá. the headaches begins. E outo no ke start mainta. The car don't want to start in the morning. Ora bai wak ta tantu sèn bo tin ku saka pa drecha esaki, pa drecha esaya. And when you calculate how much money you have to pay to fix this or that, Ora bo kaba di drech'é, pasobra ainda bo ta emoshoná ku bo tin outo, bo ta hasi esfuerso, bo ta drech'é pa kuminsá kore. And when you finish fixing it and you're all in your excitement to drive it, Despues di par di dia ata otro doló di kabes ta presentá. After some days you are faced with another headache. Nos a wòrdu engañá. We are being fooled. Nos a wòrdu engañá den kosnan, nos ta wòrdu engañá den kosnan komersial. We are being fooled in commercial things. Kaminda e negoshante òf esun ku ta presentá su loke e ta bende ta pint'é asina bon, bo ta kere, pero finalmente bo ta sinti bo engañá pasobra e kos no a resultá manera bo a pensa. Where the sellers or the merchants may come with all kind of stories to boost you to sell the car, but when you or sell whatever, but when you buy it, it doesn't result in being what you thought it would be. Pero mi kerido rumannan, awe mainta. But my dear brethren, this morning, Un kos ta pa wòrdu engañá den loke tin di aber ku komersio, negoshi. There's one thing to be deceived in what has to do with commercial. Pasobra ora ku bo wòrdu engañá den komersio, negoshi, ainda bo por dal un stap atras, bounce, bini duru bèk dilanti. But whenever you are deceived in business or whatever commercial activity, you can bounce back and come back again. Pero ta otro pa wòrdu engañá den kosnan spiritual. But it's a complete different matter to be deceived in spiritual things. Pasobra ora bo wòrdu engañá den kosnan spiritual. Because when you are deceived in spiritual things, Bo ta poniendo bo salbashon den wega, na peliger. You are placing your salvation in the balance, in danger. O mi rumannan, pa e motibu aki Hesus ta papia den Mateo 24. That's why we find in Matthew 24, Dunando diferente ehèmpelnan di kon nan lo trata pa gaña su siguidónan. Here we see Jesus giving various examples of how men will try to fool his disciples. Pero pa amor ku Señor tin pa ami i abo i pero pa tur su siguidónan, tur su yunan, But because of the love that God has for all his children and followers, el a atvertí nos he has warned us pa ningun di nos wòrdu engañá i bai pèrdí dor di engaño. So that none of us would be deceived and lose our soul salvation. Beibel ta duna nos diferente ehèmpelnan di hendenan ku a wòrdu engañá. The Bible gives several examples of men and women who were fooled. E promé engaño ku Beibel ta registrá ta den buki di Génesis, kapítulo 3, versíkulo 1 te 7. The first deception that we see registered in the Bible, we find in Genesis chapter 1, Chapter chapter 3, verse 1 to 7. Akinan nos ta haña e kolebra ku ta gaña Eva. Here we see the snake as trying to deceive Eve. E promé ser humano ku a wòrdu kreá. The first human being that was created, Dios a bisa nan bon kla. God told them clearly, Boso tin mag di kome for di tur fruta den hòfi aki, menos e fruta di palu di konosementu di bon i malu. "You may eat of any tree in the garden, except for the tree of good and knowledge. Pero finalmente kolebra a, lo, a, a logra di gaña Eva. And finally, the snake succeeded in deceiving Eve, Bisando Eva ku ora bo kome lo bo no muri. Saying to Eve, "When you eat, you shall not die, Pero mas bien bo ta bira manera Dios. But you shall become as gods. Lo bo haña sabiduria. You will become wise. Lo bo haña konosementu ku ta Dios so ta poseé konosementu ei. You will receive knowledge that only God has." I e kos a mustra bon den bista di Eva. And this thing looked good in the sight of Eve. I el a tuma e apel i el a kome. And she took the apple and she ate it. Pero Beibel ta papia ku nos tambe di otro kaso ehèmpel. The Bible speaks also of different cases. Numbernan 13, versíkulo 25 te ku 33 i kapítulo 14 tambe. In Numbers 13, verse 23 to 20 to 33, and also verse 14, Chapter 14. Chapter 14. E ta papia ku nos di espianan ku a wòrdu mandá pa rekonosé e pais di Canaan. You would remember it speaks of the spies that were sent out to spy on the land of Canaan. Nan a bai, nan a rekoré tera i nan a regresá pa duna nan informe. They went and checked out the land and came back to give their report. Pero ora ku nan a duna nan informe, e kos a brua kompletamente. When they gave their report, things got mixed up completely. Nan tabata sa They knew ku nan liberashon for di Egipto no tabata pa nan propio poder. That their freedom from Egypt was not through their own power, Pero ta Dios tabata obra i a liberá nan, saka nan for di Egipto. But it was God who was working to free them from the Egyptians. Ta Dios ta esun ku a habri Laman Kòrá pa nan por a pasa riba tera seku, krusa bai drenta den tera di Canaan. It was God who opened the Red Sea for them to cross over and enter into the Canaan land. Ta Dios ta esun ku a sòru pa ora Faraon i su ehérsito tabata bini meimei di laman nan tras. It was God that who made sure that when Pharaoh and his army was following them, ku e awanan por a kubri nan i a destruí i a kaba ku e ehérsito that di the Faraon. Waters would return and cover them and destroy them all. Nan tabata kana den desierto. They were walking in the desert. Nan no tabatin tienda, supermarket pa kumpra kuminda. There were no supermarkets or shops where they could have bought food. Pero Dios tabata sòru pa nan kome i nan bebe tur dia di nobo. But God made sure that their food and water was sure every day. E solo tabata kima insoportabel den dia. The sun was scorching hot in a unsurmountable way. Pero Dios tabata un nubia ku tabata duna nan freskura. But God came in the form of a cloud that gave them refreshment. Anochi, e temperatura tabata bira friu. During the night hours, the temperature had become cold. E nubia ku ta kubri nan den dia, tabata bira nubia di kandela i tabata tene nan kurpanan kayente. The cloud that shone over day, in the night, it became a cloud of fire that kept them warm. Nan tabata konosé tur loke Dios tabata hasiendo pa nan. They were aware of all that God was doing for them. Pero ora ku nan a bini for di rekoré tera di Canaan, But when they came from conquering the land of Canaan, nan informe tabata. their report was, E tera ta bon, bèrdat. "The land is good indeed." Pero, But, pero, but, nos no por konkistá e tera ei. But we cannot conquer that land. Nos no por konkistá e tera. We cannot conquer the land. Nos a mira gigantenan, yu di Anak den e tera. We saw giants, the children of Anak, in the land. E siudatnan ta muchu grandi, muchu fortifiká. Nos no por gana nan. Their cities were too fortified. We could not stand against them. Nan a duda den e palabra di ken? Den palabranan di Dios. They doubted in what? The word of God. Nan salida for di Canaan tabata basá riba loke Dios a komuniká na nan pa medio di su sirbidó Moises. Their exit from Egypt was due to what God had told Moses. Si nan a mira kon Dios a obra i saka nan for di Egipto, If they saw how God had worked and took them out of Egypt te kaminda, hiba nan, te kaminda ku nan ta. And brought them up to the point where they were. Awor dikon deskonfiá di palabra di Dios? Why then should they ever have doubted in the word of God? No solamente e 10 espianan aki a duda di palabra di Dios, It wasn't only that these spies doubted the word of God, pero nan a pone ku henter e multitut di israelitanan ku tabata den desierto ei. But they caused the entire multitude of the Israelites that were in the desert, Nan tambe a duda di palabra di Dios. They also doubted in the word of God. Nan kier a bati Aaron ku Moises ku piedra mata. They wanted to stone Moses and Aaron to Nan, death. Nan kier a bati Josué i Caleb ku piedra mata. They wanted to stone Joshua and Caleb to death. Pero Dios no a permití esei. But God did not allow that to happen. Tur ku tabata di 20 aña bai ariba. All who were from 20 years and above, Nan kurpa a keda bentá den desierto ei. Their bodies were left behind in the desert. Nan yunan ku nan a akusá Moises i a bisa. Their children that accused Moses said, E yunan di esnan ku a muri, the children of those who had died, nan a akusá, no e yunan, pero mayornan a akusá Moises i a bisa Moises. Oh, the parents who died had accused Moses and said, B'a trese nos den desierto aki pa mata nos, "You brought us in the desert to kill us, pa keda ku nos pertenensianan. To remain with our possessions." Pero realmente ainda nan no haña e konsepto ku no ta Moises, pero ku Dios ta esun ku tabata na kontròl. But even up to that point, they were not aware that it was not Moses, but it was God who was in control. I nan yunan mes a drenta den tera primintí. And it was their children who entered the promised land. I nan a muri den desierto. And they themselves, their parents, died in the desert. Beibel ta menshoná tambe kon famia i famianan ta gaña otro. The Bible mentioned also how families will deceive each other. Jacob ta gaña su ruman hòmber Esau. Jacob deceived his brother Esau. Jacob ta gaña su tata Isaac. Jacob deceived his father Isaac. Jacob ta hui bai for di kas di su mayornan. Jacob fled from his parents' home. Bai na kas di famianan di su mama. He went to the home of his mother's family. Su tio Laban ta gañ'é, And his uncle Laban deceived him, kambiando su salario tantu bia. Changing his salary so often. Lag'é traha pa Raquel, 7 aña. Allowed him to work for Rachel for 7 years. Finalmente pa e risibí Lea. And finally, for him to receive Leah, the sister. Mi rumannan, fuera ku nos a mira engañonan spiri, no engañonan di loke tin di ber ku famia. Apart from what we see, this deception that had to do with the family, Pero nos a mira tambe engañonan ku tin di ber tambe den e kosnan spiritual. We see also deception in spiritual matters. Den Promé Reinan 3, 7 te 10. In 1 Kings 7 to 10, E ta konta nos di historia di un profeta ku Dios a yama. 1 Kings chapter 13, 7 to 10 tells us of a prophet that God had called. Dios a bis'é, sali for di Huda i bai profetisá na Israel pa mi. God had told him to leave Judah and go and prophesy in Israel. Bai serka e rei, ku bo ta hañ'é ta ofresiendo sakrifisio e momento ei. Go to the king, that you will find him making sacrifices. El a bai i Dios a bis'é bai riba tal kaminda, pero ora bo bin bèk, bini riba un otro kaminda. And God told him that he should go a certain way, but on his way back, he should go another way. Rumannan, e historia aki ta konosí pa nos ainda? Nos ta Do kòrdando den Beibel? Are we still aware of this story in the Bible? E profeta a bai, el a kumpli ku su mandato. The prophet went and fulfilled his mission. I e tabata regresá pa bai bèk Huda di un otro di un otro kaminda. And he went back to Judah by another way. Señor a bis'é, Wak pa bo no kome ni bebe, no no para serka yun hende, no bai den kas yun hende, pero duna e mensahe, pasa bai stret bèk, bai Huda bèk atrobe. God had told him that on his way back that he should not stop and, and eat from anyone, that he should go straight back to his place. Pero ora ku e profeta aki a duna su profesia dilanti di rei, But when this prophet gave his prophecy to the king, einan tabatin algun hóbennan ku nan tata, ya di edat avansá kaba ku un tempu, tambe tabata un profeta. He came across some young men whom their parents also now aged, they also were prophets. I nan a kore bai kas, nan a bisa tata, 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 tal i tal i tal kos a pasa awe. Nos tabata einan i nos a mir'é. And these children went running to their fathers and said, "Father, father, something happened today that we saw with our own eyes." I e tata di ku nan, Bai yama e profeta pa mi. And the father said to them, "Go and call the old prophet." Sorry. E tata mes a bai i a topa e profeta i a invit'é bini su kas. Right. The father himself went and met the prophet and invited him to come to his home. I segun e tabata den e kas di e profeta, e profeta ku Dios a manda ta den kas di e profeta bieu. And as they were together in his home, I nan tabata kome algu, e spiritu di Dios a bai riba e profeta, e profeta ansiano kaba. The as they were about to eat, the Spirit of God descended on the old prophet. I Señor a bis'ele, Bisa e profeta pa mi, ku pasobra bo a desobedesé mi, pasobra bo no a sigui mi palabranan, lo bo muri sigur. And God told the prophet to tell the prophet who received the instruction not to eat, because he disobeyed the voice of the Lord, he shall die. I manera el a sali bai pa sigui su kaminda. And as he left that house to continue on his way, Beibel ta bisa, Un leon a top'é riba kaminda. The Bible tells us that a lion met him on the way. I a mat'é. And killed him. Dikon? Why? Pasobra e no a obedesé e palabra di Señor. Because he did not obey the word of the Lord. El a wòrdu engañá dor di un otro profeta. He was deceived by another prophet. O mi kerido amigunan. O brethren beloved. Tur e diferente ehèmpelnan aki ku Beibel ta registrá pa ami i abo. All these various stories that the Bible register for me and you. Ta historianan ku ami i abo lo hasi bon di pone atenshon na nan. These are stories that it will do us well to pay keen attention to them. Pasobra mesun kos ku a sosodé ku nan den pasado. Because just as we see what happened in the past. Por tuma lugá ku ami i abo tambe den presente awe. Can take place to me and you living today. Nos por wòrdu engañá dor di familiarnan. We can be deceived by family members. Nos ta wòrdu engañá dor di spiritunan diabóliko, demoñonan. We can be deceived by demonic spirits. Pero nos por wòrdu gañá tambe dor di lidernan spiritual tambe. But we can also be deceived by spiritual leaders. Tur esakinan ta ehèmpelnan ku Dios a permití wòrdu registrá den Su Palabra. All these are examples that God placed in His Word. Pa ora ami abo ta lesa, skudriñá i studia Palabra di Dios. So that when me and you study and read and scrutinize the Word of God. Ku e historianan aki. With these stories in it. Por wòrdu tesorá den nos kurasonnan tambe. That we can be strengthened in our hearts. Ku un solo motibu, mi kerido rumannan. With one sole purpose, brethren. Pa nos no wòrdu engañá. In order for us not to be deceived. Mi ruman, ta fásil pa hende wòrdu engañá awe den mundu aki. Brethren, it's an easy thing for men and women to be deceived in the world today. Nan ta engañá bo den notisia. They fool us in the news. Polítikonan, gobernantenan ta gaña e pueblo sin fin. Politicians fool the people without measure. Mi ruman, asta den iglesianan, lidernan spiritual, ku ta suponé sa mihó, ta gaña e pueblo mal gañá. Brethren, worse yet, even in the churches, spiritual leaders that should know better, we find them deceiving the people. Tur kaminda nan ta trata pa gaña nos. All over, we find people trying to deceive us. Pero awe mainta mi ke bisa bo. But this morning, I want to let you know E úniko kaminda sigur pa ami i abo. That the only thing sure for you and me, E úniko kaminda ku nos por haña i konosé e bèrdat. The only way how me and you can know truth, Ta den e palabra di Dios, mi kerido rumannan. It's in the Word of God, my brethren. E Beibel ta mester ta un guia di práktika i fe pa kada un di nos komo kristian. The Bible should be a guide and a way Guia di for fe i every práktika pa nos. And practice for every one of us. Den e 13 puntonan di voto di boutismal. In our 13 baptismal vows, E ta menshoná bon kla, nos ta aseptá e Beibel i nos ta asept'é komo guia di fe i práktika pa nos komo kristian. It is mentioned that we accept the Bible as our guide and practice as followers of Christ. O mi rumannan, pa nos por no wòrdu engañá. Brethren, for us, in order for us not to be deceived, Tur dia di nobo nos tin ku pasa den e buki aki. Every new day we have to pass through this book. Nos tin ku familiarisá nos mes ku e mensahenan ku Dios a laga skirbí den su palabra. We have to become aware and familiarize ourselves with the stories that are written in the Bible. Si nos no hasi esaki, mi kerido rumannan, If we are not doing this, brethren, nos ta pone nos mes riba un tereno peligroso. We place ourselves on a dangerous plane Kaminda ta fásil pa enemigu por gaña kada un di nos. Where it will become easy for the enemy to deceive any one of us. Un hende a yega di bisa un bia. One person once said, Òf un hende a puntra un otro persona e pregunta, or rather, a person asked another person a question. Kon mi ta hasi sa ku e biyete di 100 aki ta falsu? How can I know whether a billion of money is false? Ja, laga mi trek esei bèk aden. Let me pull that back. E pregunta ta kon bo sa ku e biyete ta falsu? How do you know that the paper money is false? E tabata puntra un hende ku ta traha den banko. He asked that person, or a person that works at the bank. I e persona a rospondé i a kontestá, And the person answered by saying this: Pasombra nan ta pone nos studia e biyete korekto, esun di bèrdat. The way you will know is because they spend time in letting us know how to recognize the true money. Wak e watermerknan, wak esaki, wak esaya. Look at all the features on the bill. Mi ta kòrda aña pasá tabatin na Banko Sentral tabatin sekshon pa bai konosé e monedanan nobo ku lo sali. I remember last year when the new currency was being introduced, there were sessions held at the central bank. Mi a bai i m'a pasa den sekshon kaminda nan a presentá tur e watermarknan di biyetenan. And I went and noticed how they, when they presented all the different features of the bill. M'a fula e biyete kaminda bo ta sinti gròf, kaminda bo ta bo ta sinti. um, sierto kosnan riba e papel. And I touch and feel the entire bill, where you would feel some roughness here and there and some smoothness here. Dikon? Why? Pasobra ora ku bo konosé e bèrdat, Because once you know the true bill, manera nan presentá ku un biyete falsu, as soon as a false one is presented, bo ta rekonosé mesora. You will recognize it right away Pasobra bo konosé e bèrdat. Because you know the true one. Mi rumannan, den mundu awe tin hopi enseñansanan ta bai rònt. Brethren, in today's world, there are many teachings going around. Sientífikonan ta trata pa influensiá mente di hende dor di bin ku diferente teorianan. Scientists try to influence the mind of men and women by coming with all kind of theories. Pero mi rumannan, tur loke ku nos skucha, nos tende. But brethren, all that we hear and listen to, Nos tin ku pon'é na prueba pa medio di Palabra di Dios. We have to test it against the Word of God. Si e ta papia di akuerdo ku e Palabra di Dios, If it is in accordance with the Word of God, nos ta kere aden. We will believe in it. Pero si e ta papia kontra di e Palabra di Dios, But if it speaks against the Word of God, nos ta rechasá esaki. We must reject it. Beibel ta menshoná nos den e buki di Juan kapítulo 17. The Bible tells us in the book of John, chapter 7, Versíkulo 17. Verse 17. Nos por proyektá riba pantaya? Can it be projected on the screen? John chapter 7, verse 17. Juan kapítulo 17, versíkulo 17. John chapter 17, verse 17. Now, John chapter 17, verse 7, I think. Korektamente. John chapter 17, verse 7. 17. Verse 17. Nos tin, rumannan, e ta pará riba pantaya tambe. Kiko ta bisa nos? Nos por lesa huntu? John 17, 17. Nos ta lesa huntu promé na papiamentu, nos ta lesa huntu na ingles. Na papiamentu, santifiká nan. Amen. Now in English, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Mi rumannan, Beibel ta bisa nos bon kla, Hesus a papia, el a bisa, papiando na e Tata den orashon, el a bisa, santifiká nan den e bèrdat. Brethren, the Bible speaks and tells us to sanctify them through thy truth. Ora ku nos lesa di e palabra, ekspreshon santu den Beibel, When we ever we read the expression of sanctify in the Bible, e ta referí ku loke Dios ta santifiká, loke Dios ta referí na dje komo santu ei, it refers to what God has made holy. E ta wòrdu reservá solamente pa uso pa ken? Pa Dios. It is reserved for usage of only God. E Beibel ta menshoná e meinta, Hesus ta bisa, Tata, santifiká nan den e bèrdat. The Bible tells us that where we find Jesus telling his disciples, Sanctify them through thy truth. I dje ta bisa, Bo palabra ta bèrdat, o And Tata. in it he says, Thy word is truth. Mi rumannan, si bo ke sa i siña konosé e palabra, e bèrdat, habri bo Beibel tur dia, lesa, meditá, skudriñá den esaki. Brethren, if you want to know what is true, open your Bible every day and read it and scrutinize it and meditate upon it. Den Lukas kapítulo 11, versíkulo 27 i 28. In Luke chapter 11, verse, ¿cuánto? 27 i 28. Verse 27 and 28. Hesus manera su kustumber semper. Jesus, as his custom was, Tabata biaha di pueblo pa pueblo. He went from city, village to village. I semper kaminda e yega bo tabata haña un grupo di hende tabata rondon'é pa skucha e palabranan ku e tabata presentá na nan. And wherever he showed up, he showed up, you found a group of people that would surround him to listen to him. I hopi bia Beibel ta bisa bo ku nan tabata apresiá Hesus pasobra sea nan ta bisa e ta siña ku outoridat. And the Bible tells us that the people appreciated what Jesus had to say because he was speaking with authority. Òf nan ta bisa e ta papia, e no ta papia manera nos maestronan ta papia. Or you would find them saying he does not speak as the scribes does. Pero e dia aki den Lukas kapítulo 11, But in Luke chapter 11, ora Hesus tabata papia, when Jesus was speaking, un muhé den multitut a dal un gritu a woman in the multitude shouted out, i a sklama bisando, and she cried out, saying, Bendishoná ta e barika ku a karga bo i e pechunan ku a duna bo di kome. Blessed is the womb that bare thee, and the paps which thou hast sucked. Pero na esaki Hesus a respondé i a bisa, And to this Jesus answered and said, Mas bien, But better, bendishoná ta esun ku ta kiko? blessed are those who, what? Bendishoná ta esun ku ta hasi kiko, rumannan? Blessed are those who do what, my brethren? Tende kiko? Tende e what? palabra di Dios i hasi kiko? Hear the word of God I hasi kiko mas? Obedesé esaki tambe. and obey this as well. Mi rumannan, ta un kos pa skucha e palabra di Dios, Brethren, it is one thing to listen to the word of God, i ta otro pa pon'é den práktika den nos bida personal. and it's another thing to put it into practice in our personal lives. Señor ke pa nos por skucha su palabra. The Lord wants us to hear his word, Pasobra ora ku nos skucha su palabra, because when we hear his word, Romano 10, versíkulo 7 ta bisa, Romans 10 17 tells us, Fe ta bin dor di kiko? Tende i, comes by hearing. i tende kiko? E palabra di Dios. Faith comes by hearing the word of God. Pero Hesus ta bisa, no solamente nos tin ku skucha, But Jesus also said we should not only listen, pero nos tin ku obedesé su palabra but tambe. we have to obey his word as well. Mi rumannan, ora ku nos ta skucha i obedesé palabra di Dios, Brethren, whenever we listen and obey the word of God, e palabra di Dios ta guia nos pa kana den kaminda korekto. the word of God guides us to walk in the correct way. E kaminda ku Hesus a kana aden. The way that Jesus walked. E e kaminda ku Hesus a laga atras pa ami i abo tambe sigui kana den e mesun kaminda ku el a kana aden nos dilanti. Which is the same way that he left for me and you to walk in. Tur esaki dikon? All of this, why? Pasobra manera Hesus a bisa. Because as Jesus said, Den Juan kapítulo 14, versíkulo in John chapter 14, verse, versíkulo 6, verse 6, Ami ta e kaminda, I e am the bèrdat way, i e kiko? the truth, E bida. and the life. Ami ta e kaminda, e bèrdat i e kiko? E I am bida. the way, the truth, and the what? The life. Mi rumannan, ora ku nos ta kana di akuerdo ku e bèrdat, Brethren, whenever we walk according to the truth, di akuerdo ku e palabranan den e buki presioso aki, according to the words of this precious book, un kaminda e ta guia ami i abo. it only guides us to one place. E ta guia nos serka di nos Kreador. It will guide us back to our Creator. E ta guia nos den kaminda ku Hesus ke pa nos kana. It will guide us to the way that Jesus wants us to walk in. E ta guia nos den kaminda di salbashon, pero den kaminda di bida eterno It tambe. will lead us in the way of salvation all the way up to eternal life. Awe mainta, mi kerido amigu. Beloved brethren, this morning, Sabi ku no tin otro kaminda mihó pa kana den dje, ku ta den kaminda ku e buki aki ta presentá. Know that there is no other way to walk in than the way that this book presents, Ku ta kaminda ku ta hiba nos na salbashon, ruman. Which is the way that leads us to salvation. Awe mainta m'a bini ku e buki di Conflicto de los Siglos. This morning, I have a copy of the book, The Great Controversy, E kapítulo 38 di e buki aki. And chapter 38 of this book Ta papia di nos úniko protekshon. Speaks of our only salvation or protection, our only safeguard. Ora bo bai kas aki ratu. When you go home in a while, Si bo tin e buki aki na kas, if you have this book at home, habrié, open it. Buska kapítulo 38. Look for chapter 38. Òf e por ta kapítulo 37 tambe, dependé e vershon ku bo tin. Or it may be chapter 37, depending on the versions that you may have. The Great Conflicto de Controversy. Los Siglos. Great Controversy. Lesa e kapítulo ei. Read that chapter. Meditá riba loke e palabranan ku e outor inspirá Ellen White a skirbi. Meditate on the words that the inspired writer Ellen White wrote. I tuma e desishon, mi ruman. And take your decision. Pa kada dia, For every day, pasa den palabra di Dios. To take time, spend time in the Word of God. Pero aplik'é tambe den nos bida personalmente tambe. And also to apply it to our personal lives. Amen. Mi ke lesa un párafo chikitu, algun zinnen pa nos terminá. I want to read some quotations for us to end. E ta bisa asina aki. It says as this. Lo lanta oposishon i lo trata pa rikudilisá esnan ku ta obedesé den e mandamentunan di Dios. Opposition will arise that to try to disturb those who walk in the way of God. Nan no por vense sin Dios. They cannot conquer without or gain the victory without God. Poder pa nan por soportá e pruebanan ku ta spera nan, In order to receive power to go through the trials that are awaiting them, nan mester komprondé e boluntat di Dios ku a wòrdu revelá they must understand the will of God that has been revealed den su palabra. In His Word. Pues nan no por honra Dios In other words, they cannot honor God sin e konosementu ku nan tin di su karakter, without a knowledge that He wants to give them of His character, su gobièrnu, His government, su propósitonan divino. His divine purpose. I na medida ku nan obra konforme di e lus ku nan a haña duná na nan. In order for them to be able to be guided by the light that was given to them. Solamente esnan ku a fortalesé nan spiritu ku e bèrdatnan di Beibel It is only those who have strengthened their spirits with the truth of the Bible lo por soportá e último konflikto den e mundu aki. Will be able to prevail against the last conflict in this world. Amèn. Amen. Awe mainta, mi rumannan, enemigu ke gaña ami i abo. This morning, brethren, the enemy wants to fool you and me. E ta usando tur tipo di instrumènt ku e por disponibel pa logra esaki. He is using all kind of equipment and ways that he can get his hands on. Tur loke e por usa, e ta usa. Anything that he can use, he is and will use. Pero nos tin solamente un buki ku nos ta tene nos mes. But we have only one book to stand against him, E palabra di Dios. Which is the Word of God. E palabra di Dios, rumannan. The Word of God, brethren. Laga nos apresi'é. Let us appreciate it. Laga nos pasa dor di dje. Let us spend time with it. I laga nos pone su siñansanan na práktika den nos bida personal. And let us place its teachings in practice in our personal lives. Ku Dios su grasia por keda ku kada un di nos. May God's grace remain upon each and every one of us. I ku Señor sigui guia And may God continue to guide i mantené nos fiel den su kaminda. And keep us faithful in his way. Amèn. I Amen. amèn. Amen. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say Amèn. Ki tremendo mensahe, òf no? Amen. What a wonderful message. Wasn't it? Wonderful, wonderful. Amen. Asina mes. Gloria na Dios pa su palabra, amèn? Glory to God for his word. Kuantu di nos ta gradisí Dios pa e mensahe ku e pastor a trese pa How nos? Many of us want to thank God for the message brought to us by our pastor? Bisa pastor no bai largu. And we want to tell the pastor, don't stay too long without coming back. Amèn. Nos kantika awe mainta pa sera ta kantika 286. We will close this morning by singing hymn number 286. Laga nos kanta kanta uit volle borst. Let's sing with full force. Sing them over again to me, wonderful word of life. Lord, this morning Nos ta gradisí Bo. we thank you Pa e regalo ku Bo a duna nos den forma di Bo Skritura, Tata. for the gift that you have given us in the form of your scriptures, Den kua nos ta haña palabranan pa animá nos. in which we find words to encourage us. Nos ta haña promesanan presioso. We find precious promises. Nos ta haña palabranan ku ta reprendé nos. We find words of warning. Nos ta haña palabranan di sabiduria. We find words of wisdom. Pero tambe nos ta haña e kaminda pa salbashon tambe. But we also find the way that leads to salvation. Yuda nos apresiá bo palabra tur dia di nobo, Señor. Help us to appreciate your word each day anew. Yuda nos pa nos por ta obedesido na bo palabra. Help us to be obedient to your word. I finalmente, Tata, And finally, Lord, ku nos por drenta den e tera primintí. allow us to enter into the promised land Pasobra nos a obedesé i sigui bo palabra. because we would have obeyed and followed your word. I nos rekompensa lo ta pa pasa eternidat huntu ku bo. And our reward will be to spend eternity with you. Danki pa papia nos kurason awe mainta. Thank you for speaking to our hearts this morning. Hiba nos ku bo bendishon for di e lugá aki. Take us now with your blessing from this place. Ta nos orashon. Is our prayer Den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. in the name of your Son, Jesus Christ. Amèn. Amen.